Hello guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. How una dey? I greet everybody o. I greet all of una. My people, wetin dey sup? Make I show. Hello. I come take sun. See weather. Eh? Una see sun. I come warm my body. Wetin dey sup, eh? Wetin dey happen? Hey, na wa o. This social media of a thing, eh? I dey talk am. I say, hey, hey, oh God. Hey. Na who no know, na him go dey arrest person mama and papa for house o, eh? When law just dey with you for here, law dey with you for here, instead of you to follow am, you go dey arrest person wey sit down yo. I no go do am o, God forbid bad thing. This social media of a thing, eh? If you use your mouth take drive rough, eh? Abeg, make una dey leave papa and mama for house. Wasinya, eh? Because dem no send una message o. Nobody send una message. Na me dey talk am say once you are 18 years, anything wey come out for your mouth, anything wey come out for your mouth, you go come answer the query. You go come answer the query. You will answer it. Person like me, una know say that time wey me I go where sun dey. Person like me, I dey talk am all the time. I say anybody wey do anyhow for my side, I go give am back. No be by Nigeria o. I no get time for say yaya gwalo why. Who that one help? Me I look for where sun dey well well. Me I sit down. That one no help anybody. I fit tell una, eh? I say the time wey I newly take my driving license, that was 2021. 2020, 2001, sorry. 2001. 2001, wey I take my driving license. I just dey drive, dey go. I fit tell una that time. Just because of say person tell me say, "Who give you driving license?" Na me still ask am say, "Who still give you?" Because I no drive well. I know say when JJC dey carry car, dey go as e dey be. The man say, "Ah, vai a fanculo. A te, vai a fanculo, vai a fan." Na I come help am finish say, "Vai a fanculo a te e tua moglie." I tell una, I no hide am for una. Imejo that way judge jo. I go court put. You understand? Because I go, I insult his wife. His wife no dey there the time wey the something happen. 300 euro. A lawyer there, ekpo me. Even though say we no do anything, we just reach there. The man say everything don resolve. Me, I just tell am say sorry because I throw words go give his wife. I tell una. Na from there, let me come say, anything wey you talk, you go chop am with your mouth o. All this thing, person do something, you go dey find him house. Me egwama do egboni, I no dey follow you do am. If you do me something for here, I will make sure say uriyo for here. Na here law dey nia. Then na here Nigeria, person wey no send me message. Who no come get papa, get mama, uncle, why you wear? Me sit down for here. Who no come get papa, get mama, why you wear? They come here, sit down for here. Person wey no come get papa, get mama. Behind where? Eh? All these things wey we dey do, especially with the Benin, na dey do am. Eh? Na with the Benin, person do you something. Person do you something, you dey find mama dey go, you dey find papa dey go. You dey find papa dey go, you dey find mama dey go. Na if papa do you something. The one wey me dey talk, that our country, we dey talk say e go better. Which time e go take better, my people? Wa we go make a reason, eh? If I do something, wetin concern my mother? All this ogbalegbe wey they go give them money, they just give them, they'll just dey do anyhow. Okay, person come tell una say see wetin dey happen for abroad. No be for Lagos o. No be for Wati o, no be for, I no know where as I take call am. No be for that Benin. Something wey happen for abroad. Ogbalegbe go there. Which kind nonsense be that one na? Which kind nonsense be that one? That's our country. Wa we gume dey tell. It's like person now thief for here. Dem go dey look it, dem go dey look for a papa for Nigeria. Wetin concern that one? Now that one send a message. As they come say, okay, see wetin dey go on. Person for abroad, they go still tell am say, "Make una do am for abroad." Abi no be so dem dey do am. If you thief for here, you go prison for here. Dem no say make dem carry you go house, make you go the prison. Who can wear nene na? Na so e suppose to be. All this our country, sometimes I just dey look am say, my God, wetin dey go on? If you wan follow person, if you know say you really get level, person insult you for social media and or e put life for your head, emi no ma sunu, owo sunu. E dey gbe dey mu e, just carry this thing, evidence, go give Ogbalegbe. Me, I don wise well well. The time wey that man draw me go there, now I say, okay, very good. I go dey control my mouth. This my mouth. Na make me I dey control. I dey tell una say, wa ne wa, wa me mi ma no si wa boluwa. Na the truth, eh? As me come out so, anybody wey fuck up with me, I know say I no fuck up with you. Emi nere gbe we I come dey vie, come dey put am. I will never do it because I know wetin e be. Na abroad we dey. Follow the law. No go dey follow Nigeria. Nigeria wa rigo ni enya do a do ben eyo ben. If you know say you really get level, you do am for abroad. Na the truth, eh? E insult you, you no fit insult am. Wetin no dey your body, e say na e dey your body. Egbe, e dey mu e. Mona no vex, maybe the network go dey wave, eh? Una know say na e do view. I can't take song, song just dey very sweet song. E dey gbomani, e dey muomani. Go with law. Go with law. Leave the parents alone. The parents no send a message. Because as your parents no send you, na so dem no send me. Person wey no come get parents, how una, wetin una wan come do that person? Eh? If person do you something, do am back. Do am for where you dey. Na the truth of the matter. You do am for where you dey. Many jo gwe na ya gwa lo gwa, eh, lai lai. Anybody wey do anyhow for my body, the time wey before I come out, I talk am. If you do anyhow for my body, I'll show you. I'll tell you say I no love for the country where I dey. Na the truth. You dey go where sale, ne go where saga, never nine. Iwa call that them, but then wetin dem want na evidence. Do you have evidence? Yes. You carry am go. See am boy. Problem no dey. I tie bo ne roma. I tie bo ni joma. I gbinajo. Na ne never never. Me, person like me, I no go do am. Because when you know your right, you fight for your right. Na the truth. So my people, all these things wey our people dey do, me, I no dey support evil. Our mama no send us message. Our papa no send us. It's like me now, as I don dey talk so. None of my children send me say me I come here. Anything wey I talk bad, I go use my ire ye gbene ya vioe. Na so e suppose to be. Me I comot for here small. But na because of so, I no know whether una dey hear. Anything wey I talk wey no good, I go answer the query. Eriohe Kenoje, no be person wey sit down, you go dey answer the query. Wetin dey bring that one now? Eh? At least we don still mature. Nobody be baby. If you do anyhow, you receive it by yourself. I am when not total. Where I dey find your papa house, I dey find your mama house. Una stop all this nonsense. E no good, eh? People dey watch. No be only we Benin na dey there. Other people still dey there. Person do you something, I no say make you no react. Go by law, eh? Because sometimes when you go dey do say you wan go dey fight person, the other one come fight you with law. That one go come win you. But na you na be one time win the case you. But the way wey you come take do am, you come do am excess. You understand? So my brothers and sisters, all these things, me I no like am. Person like me, I fit dey talk am. The time wey I dey do audio, iwe wa ya gbe kan no si wa bolua. Person wey no law, e go draw you. Odo ari nya ari go mu we. Odo aye mu we. Eh? All these things I am where ma mu joma. Me I no like am, my people. I no like am. Awa wa. If the person dey Naija, so una fit look back here, okay, una fit look back here. Anytime wey you come Nigeria, you come answer. That one na normal thing. Eh? It's like me now. I just from here dey insult person wey dey Nigeria. Anytime wey I no worry you well at Nigeria, you come answer for this thing. But if you dey here with me, na Europe na. Uh-uh. Na Europe na. Na say like oyibo life. Inye gu we sini ni o. They go with law. Dem no go follow you say you dey mad, your papa dey craze. Dem no get time o. E go use law take fire you. If you get your evidence, you go carry come. If na him still get, you go carry come. A judge do tie. Na so e be. Eh? Una stop all this nonsense. This one na 2022. You no even need to dey do saga to get views. You no need to do saga make people come dey watch you. Eh? You dey put wa mu egbu wa gboto. Wa oge to wa mature. No. Eh? Person go dey sleep for you home. Una go wear your sober there. Gbagbe o, your pikin do something. If pikin na momo. Eh? If your pikin do something, my people, if pikin no be baby, na only small baby, no man say 18 years. Eh, Roma vision ma answer na. That's our country. Yeah, where they go to, eh? That country, yeah, where they go to. Person come report. First of all, ask am say, how old the person be? Eh? He go tell you say maybe e don reach 30 something or e don reach 40. You go tell am say, eh, that is your girl. The person alone. Omani your hand doctor boy don answer. Wetin be all this now? Eh? Na so na do am o. Ajelala paper na fun eya. Eh? After there, they even come dey drive una say they no need una again. Why you settle kwa wuto? Na na agbalegbe ibe no. All this agbalegbe yẹn le kwa we ni yan. Huh? That person wey do abroad, you go dey arrest him mother. Huh? Me, I no like all these things. So make dem change am, eh? If na so dem dey do am, make dem change am. Wetin dey bring that one now? Other country no be so dem take dey behave. Other country, any ya wey ni. If you do anything, even though say na person even dey owe you money sef, say the person no wan pay, you get proof everything. Put your hand on gbalegbe. See wetin we do o, see everything. Eh? Una no vex o, I no know whether una dey hear me again. No, see some. Ofe na wari eri. Una understand? All these things wey our people dey do. Yan fulegbiyan. Later now, they'll come say na dem wise pass. If you wise, if you really be person wey wise, eh? Person do you something for abroad. Who if you born, who am I wey? Na abroad we dey. Eh, ya mwera, ya muje, ya motion. E no concern them. They no send a message. Eh? Na im mouth take talk. All they do answer the query. My people, I don't know whether the network still good o. Because I don't know whether the network is still good. Una let me know. Dey yo gbe ya view ven here. I just say all this thing, nyama, nyama, nyama. Wahala for this side, wahala for that side. Nobody be baby again, I beg. Oh, network you. Where you be how? I don't know. Anyway, me I leave una. I don't know whether e still dey work again. I don't know whether e still dey work. Hey, who is that one? Sandra. Sisi Bellissima. Thank you, my people. Thank you, Sandra. Wese. No vex because I just dey talk dey go. I don't know whether the something dey work. The song too sweet. When I go ni imagine. So na be that one, my people. Eh? I just say me, I just see. When you amaha moria go get in area, when you go to doleji. Eh? When you curse me, I'll go meet your mother. Wetin that one be? Na small pikin, all na ya talent. Omo, when you small pikin do something, you go meet the parents. You know, because na underage. You go meet the parents, say, "Ah, see wetin your pikin do o." The mama go say, "Ola go wa no ima gie." Ama no wine no ro water. Person wey don grow, wey get children. Aye do ata mi je we owo we mi. Oh, that make me I no like that our country, eh. They behave like, I don't know as I take talk am. You don't do that. Even for this Western world where we dey, for this abroad where we dey so. If your pikin do something, yeah, you walk by go go. Mere, Dem go say you be family of this, this, this. Yes. Maybe your pikin no dey house, e do something. Dem tell am say make e come meet dem for questoria. Na so dem dey do am. Dem no go arrest him mama or carry him papa. Eh? I don't know why our country go come dey be like that. Me, I leave una, my people. I don't know whether una still dey live. Me, I still enjoy my song small before I go go. One love keep us together. Now, bye bye. Now, ciao. Happy weekend.